السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Takulandirani kuno ku free online madrasa, ndipo ino ndi episode number 4. Mu episode ino tikambapo za chinthu chachitatu chimene chimaononga chisilamu cha munthu. Ndipo chinthu chimenechi chikufotokoza kuti man lam yukaffiri al-mushrikin au shakka fi kufrihim au sahhaha madhhabahum kafara ijma'a. Aliyense amene lam yukaffir sawapanga kuti ndi okanira al-mushrikin, anthu opembedza mafano. Iyeyo kusawapanga anthu amenewo kuti ndi anthu okanira, au shakka fi kufrihim, kapena iyeyu ndikukhala ndi chikayiko pakukanira kwawoko, au sahhaha madhhabahum, kapena kuwapanga madhhabu awo, umoyo wawo, kakhalidwe kawo, chipembedzo chawo, kuchipanga ichocho kuti ndi cholondola kapena ndi chosalakwika. Munthu ameneyo kafara ijma'a, amatengedwa kuti nayenso ndi kafiri. Ndiye tikayiona naqidhu imeneyi ili ndi zigawo zitatu. Naqidhu imeneyi ili ndi zigawo zitatu. Chigawo choyamba, man lam yukaffiri al-mushrikin, yemwe sagwirizana ndi point yonena kuti anthu opembedza mafano, anthu onena kuti mulungu kulibe, kapena anthu amene amampatikiza mulungu ndi zinthu zina. Fuka pali anthu amene amapembedzeratu mafano osampembedza mulungu, ndipo pali anthu amene amakanira kuti mulungu kulibe, ndipo pali anthu ena amene amadziwa zoti mulungu yalipo koma amamupatikiza ndi milungu ina. Iyeyu ngati sawapanga anthu awawawa kuti ndi okanira, ndiye kuti ameneyo wasemphana ndi chiphunzitso chimene Allah wachiphunzitsa mu Qur'ani, ndipo iyeyo amayikidwa mu gulu la iwowo. Chifukwa Allah akuyankhula kunena kuti innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha. Iyi ndi sura al-Bayyina, sura 98 aya number 6. Allah kunena kuti innal ladhina kafaru, ndithudi anthu amene akanira, min ahli al-kitabi, kuchokera mu gulu la Ayuda ndi Akhristu, wal mushrikin, komanso awo opembedza mafano, fi nari jahannama khalidina fiha, anthu amene wakakhala ku moto mpaka na kalekale. Tikaonanso mu maaya ena Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza monga ngati mu sura al-Maida, sura number 5 aya 72, laqad kafara, akanira alladhina awo, qalu, amene amayankhula, inna Allaha huwa al-Masihu ibn Maryam, ndithudi Allah ndiye ndi Yesu mwana wa Maria. Kumunena Isa ibn Maryam kuti ndi mulungu, amenewo ndi makufar. Ndipo tikabweranso mu sura al-Maida yomweyi pa aya yotsatira yake imene ili 73, Allah kunena kuti laqad kafara alladhina qalu, ndithudi akaniranso anthu awo amene anena kuti inna Allaha thalithu thalatha, ndithudi Allah ndi mmodzi mwa atatu. Awo amene amachita mulungu tate, mulungu mwana, mulungu mzimu, amenewo
Allah akuwatcha kuti makufar. Ndiye munthu powatenga awawa kuti siwokanira ndiye kuti iweyonso ndiwe mmodzi mwa iwowo. Point yoyamba imeneyo. Point yachiwiri, au shakka fi kufrihim, kapena iweyo kumakhala wowakayikira mu status yawo imene ali anthu ya kufuru, iweyo nkumayikayikira kuti you are not sure whether they are disbelievers or not, ndiye kuti iweyonso ndiwe munthu wokanira. Point yachitatu pa naqidh imeneyi ikufotokoza kuti au swahaha madhhabahum, kapena iweyo ukuwatenga madhhabu awo, chikhalidwe chawo, chipembedzo chawo, umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku, ukuutenga umenewo kukhala wopambana kwambiri kuposa umoyo wa Chisilamu. Ndipo maulama awonse akunena kuti this type yomalizirayi ndi imene ili worse than the first two. Chifukwa kawirikawiri anthu ambiri mu gulu la Asilamu amazindikira zoti makufaru ndi makufaru, monga ngati Akhristu, anthu opembedza mafano kaya ndi ndanda, amakhulupirira kuti amene ndi anthu okanira, komanso samawakayikira iyayi. But point yachitatu iyi ndi imene ambiri mwa Asilamu amapezeka zonena kuti akupanga 4. Chifukwa pali mawu kuti au kapena. Ndiye you might not fall in the first two categories, you might fall in this last one. Yonena kuti kuupanga umoyo wawo kukhala wopambana, kupanga chipembedzo chawo chokukhala chabwino kwambiri kuposa Chisilamu. This is where majority ya Asilamu ikupanga 4. Muona kuti lero lino Asilamu akutengera zonse zimene makufara akupanga. Mwambo wawo wa nikah exactly mene ukhalira mwambo wa makufara. Lero lino mukapita kumaliro chimodzimodzi. Lero lino Asilamu akuimba nyimbo exactly akuti akutsitsimuka ni nyimbo zimene akuimba anyamata awawa kanda atsikanawa, ndikumati ifeyo imani yathu imakwera ngati mmeneso amapangira Akhristu imani yawo imakwera akamverera nyimbo. Kapena mwina kumene kumapezeka zoti ndikumapita mwazibusa kama chali chimwe akapanga nawo ma fellowship. Izizi zikutani zikuchitika. Ndiye mukuchitenga kuti chipembedzo chawocho ndi chimene chili very right, swahaha madhhabahum, mwachipanga kuti chipembedzo chawocho ndi chimene chili sahihi kusiyana ndi Chisilamu. Ndipo kategori imene iyi tikuti ndi yomwe Asilamu ochuluka akutani akuichita. Ma birthday parties exactly akutengera za Kristo. Ku Chisilamu kuti kulibe birthday party, koma mumupeza Msilamu ndithu wabwinobwino wavala hijabu, wavala mkanjo, amaswali kasanu pa tsiku, akupanga holy birthday. Mtumiki wa Allah zimezo sana chite, maswahaba sada chite, Allah sana fotokoze. Mukuzitenga kuti mukuzitenga kuchokera kwa iwo, ndiye mukuzitenga ngati zimene wakuchitazo ndi za swahihi, ndi za swahihi kuposa zimene Chisilamu chakupatsani. Ndiye kumayikidwa ndithu mu gulu la makufaru. Ndichifukwa timanena kuti ambiri mwa Asilamu anachituluka Chisilamu ngakhale weni ake osamatani samazindikira. Ndiye tikabwera pa nkhani yonena kuti kuwapanga praise, anafotokozapo maulama akunena kuti kuwapanga praise kukunenedwa apa si nkhani yokhudza their way of life with regards to religious practices. Monga mukumuchemerera Mkristu kuti akulu awo ndopereka. That's not what it means here. Kupereka kwawo kulibe vuto. Akulu awo ndi achifundo. Zimenezo zilibe vuto. Akulu awo ndi ansangala. Koma munthu ndi nkafiri. Pamene popo iweyo sunatuluke mu Chisilamu. Komano ukatenga part of their religion ndi kukhala yabwino. Na kuti koma zimene apanga Kristu ndi zabwino zimenezi. Pamenepo ndiye kuti you are considered sinful, ndipo iweyo ukhalanso mu gulu la iwo. Choncho tiyeni Asilamu tibwerere mu Chisilamu. Tisachemerere zinthu zimene Allah subhanahu wa ta'ala wazisambwadza mu Qur'ani mwake. Komanso zimene mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam waziletsa kuti ife tisaziyandikire. Koma walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ambiri mwa anthu, ambiri mwa Asilamu sakudziwa ndithu.
tikafikapo ndikuseni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kufikiraso munaqidhina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.